Amen. Laten we onze Bijbel openmaken naar Psalms 23 en vers 4. Y vamos a la Biblia, Salmo 23, versículo 4, amén. Amen. Praise God. Amen. Dit is onze 8e les in een serie van lessen over Psalms 23. Amén, está la lección octava, hermano, sobre este Salmo 23, amén. Vanavond zullen wij het tweede deel van vers 4 bestuderen. Y hoy vamos a ver la segunda parte del versículo 4, amén. Oké, laten we beginnen met dat te lezen. Vamos empezando a leerlo. Amen. Praise God. Double click. Amen. Praise God. Hallelujah. You have to post this, gotcha. Easy worship. Dankjewel. Psalms 23 vers 4. Al ging ik ook in een dal der schaduw des doods, ik zal geen kwaad vrezen, want gij zijt met mij. Uw stok en uw staf, die vertrosten mij. El Salmo 23, 4 dice, aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. Tu vara y tu callado me infundirán aliento, amén. Amen. Uw stok en uw staf, die vertrosten mij. Dice, tu vara y tu callado me infundirán aliento, amén. Amen. In deze vers noemt David de twee belangrijkste gereedschap in die herder. Laat me even opnieuw beginnen, praise God. Ik ben zo... Ik kom volgen hoe het. Ja. In deze vers noemt David de twee belangrijke gereedschappen. David nos muestra en este verso las dos grandes herramientas, amén, Die herders in die tijd gebruikten. las cuales usaban los pastores de ese tiempo, amén. A stok en a staf. Está hablando de la vara y del callado, amén. Ja, amen. Herders hebben altijd bij hun een stok en een staf. Los pastores siempre tenían a la mano una vara y un callado, amén. Amen. De stok was een stevige houten stok die wordt gebruikt als wapen. La vara era un pedazo de madera muy fuerte, el cual también lo utilizaban como arma, amén. Amen. Een wapen om wilde dieren af te weren die proberen een maaltijd te veroveren van een van de schapen van de herder. Y esto lo utilizaban como arma contra esos animales depredadores que intentaban pegarse su buen desayunito con las ovejas del pastor, amén. Amen. De herder gebruikte de stok ook om de schapen te tellen. Pero también utilizaba a la vez esa vara para contar sus ovejas. Amen. En voorbeeld hiervan is te vinden in Leviticus hoofdstuk 27 en vers 32. Y un ejemplo de esto lo hallamos en Levítico 27:32, amén. Amen. Leviticus hoofdstuk 27 vers 32 zegt, aangaande al de tiende van de runderen en kleine vee, alles wat onder de roede of de stok zal doorgaan, het tiende zal de Heere heilig zijn. Dice, y todo diezmo de vacas o de ovejas, de todo lo que pasa bajo la vara, el diezmo será consagrado a Jehová. Amén. Amen. Zie, de staf die de herder droeg was een lange, slanke stok. O sea, esa vara que ellos usaban era un pedazo de madera, como un palo, sí, digámoslo, y era un largo, amén. En vaak heeft dit stok een haak aan het einde. Y esta vara tenía como un ganchito al final de ella. De staf was voornamelijk gebruikt om de kudde te leiden. Este era a su vez utilizado para guiar el rebaño, amén. Amen. Schapen zijn bekend dat zij verdwalen. Porque las ovejas son conocidas por animales que se extravían fácilmente. En als zij eenmaal weg zijn van het waakzaam oog van de herder, Y una vez que salían del dominio o del territorio del pastor, komen zij in allerlei problemen terecht. entonces se metían en todo tipo de problemas. Zie, de herder gebruikte zijn staf om zijn schapen buiten gevaar en dicht bij hem te houden. Entonces el pastor usaba la vara para tener sus ovejas fuera de problemas, amén. Amen. Als een schaap vast kwam te zitten in een moeilijke situatie,
y si la oveja terminaba embotellada en una situación difícil, zal de herder de haak gebruiken om de schaap terug te brengen naar veiligheid. entonces el pastor habría de utilizar el callado, el ganchito para traer de regreso a la oveja en problema. Amen. De staf van alle andere onderdelen van zijn persoonlijke uitrusting. Y la vara, no, perdón, el callado en contradicción de todo digamos, su vestimenta, amén. Identificeerde de herder als een herder. Eh, Estoy hablando del pastor, lo identificaba al pastor como un pastor, amén. Amen. Niemand in een ander beroep draagt een herderstaf. Ninguno en otras profesiones utilizaba una vara de pastor, amén, con Amen. callado, Het is amén. een uniek instrument dat wordt gebruikt voor de verzorging en het beheer van schapen. O sea, era un instrumento utilizado exclusivamente para el cuidado de las ovejas, amén. Amen. Voor alleen schapen. Solamente para las ovejas. Het is niet geschikt voor vee. O sea, no era utilizado o adecuado para por ejemplo, las vacas Of paarden. o caballos Of varkens. o marranos. Het is speciaal ontworpen en gevormd en aangepast aan de behoeften van schapen. Fue diseñado, adecuado y formado únicamente para las ovejas. Amén. Amen. Amen. En in vers 4 zien wij hoe de stok en de staf een belangrijke onderdeel is van de herder. Y aquí en el versículo 4 vemos como la vara y el callado es una parte fundamental para el pastor. Amen. Onze goede herder Jezus Christus is sterk. Nuestro Señor Jesús, nuestro buen pastor, es fuerte. Amén. Amen. Hij is bekwaam en betrouwbaar. Él está preparado y él es alguien confiable. Amén. Hij is aanwezig bij zijn schapen. Y él siempre está presente allí donde están sus ovejas. En in staat om hun te verdedigen en over hun te waken. Y está siempre listo para defenderles y también para cuidar de ellas. Amén. Amen. Ik geloof dat het echt een groot troost voor ons is. Trots, yo creo que esto para nosotros es un gran motivo de orgullo. Amén. Amen. Een grote troost voor ons is om te weten dat wij zo'n herder hebben. Y qué orgullo más grande que saber que tenemos así de grande un pastor. Amén. Amen. Een herder die klaar staat om ons te beschermen tegen gevaar. Un pastor que siempre está dispuesto allí para protegernos en cuanto hay peligro. Amén. En ons dichtbij te houden. Mantenernos juntos. Amén. En ons te redden als wij afdwalen, opdat wij zijn schapen zijn. Y ser como esa salvación cuando nosotros nos perdemos o cuando nos extraviamos. Amén. Amen, amen. Ik zou graag vanavond meer met jullie willen over spreken. Esta noche quisiera hablar un poco más con vosotros. Hoe de stok en de staf ons troosten. Cómo la vara y el callado nos consuela, amén, nos infunde aliento. Nou, ik heb vanavond slechts 2 punten. Esta noche tengo solo 2 puntos, el hermano ríe, Maar veel om uit te leggen. pero mucho para explicar, amén. Amen. Laten we beginnen met de stok. Entonces empecemos con la vara, amén. Het moet troost zijn. Patrick zegt hier, kijk. Patrick schreef hier van, hij zegt trots, maar het moet troost. Troost. Ja, troost. Ik spreek over troost. Oké, voor duidelijkheid, ik spreek de woorden een beetje verkeerd uit. Troosten. Ja. Niet trots. Troost, nee. Troosten. Amen. Ik zal beter opletten. Sorry. Amén. Amen. Point nummer 1, de stok. El punto número 1 es la vara, amén. Amen. Praise God. De stok in deze vers staat voor goddelijke bescherming tegen gevaar. En esta parte se refiere la protección divino frente al peligro, amén. Amen. En de noodzakelijke discipline
die ons naar gerechtigheid leidt. La disciplina necesaria que nos lleva a nosotros a la justicia. Amén. Amen. Onze Heer, de Heer Jezus, Nuestro pastor, el Señor Jesús, beschermt ons en disciplineert ons met de stok. nos protege, pero a su vez nos disciplina con su vara. Amén. Amen. Met de stok van zijn woord, praise Con God. la vara de su palabra, hermanos. Laten we beginnen door te kijken naar hoe de stok van het woord van God een bron van bescherming is. Vamos a empezar primero analizando cómo la vara es una fuente de protección. Amén. Amen. De stok een bron van bescherming. La vara es una fuente de protección. Amen. Nou, veel christenen zien het woord van God niet als een bron van bescherming. Porque muchos cristianos, hermanos, todavía no ven la palabra de Dios como una fuente de protección. Wij zien het woord van God als een boek van regels en wetten. Solamente ven la Biblia como un libro de leyes y reglas. Amen. Wij zien alleen de dingen die zij niet mogen doen. O sea, ellos solamente ven las cosas que no pueden hacer. Amén. Amen. Sommige christenen zullen zelfs zo ver gaan Incluso algunos van aún más lejos. om te zeggen dat zij zich gevangen voelen omdat zij naar Bijbels maatstaven moeten leven. Y dicen que se sienten como prisioneros por tener que vivir bajo las reglas bíblicas. Amén. Amen. Dat is de reden waarom veel kerken niet prediken en onderwijzen om een heilig leven te leiden. Por eso, esa es la razón por la cual muchas iglesias no están predicando y no enseñan lo que es vivir una vida en santidad. Maar luister naar wat de Bijbel zegt in 1 Petrus, hoofdstuk 1, vers 13 tot en met 16. Pero mire lo que dice Primera de Pedro, capítulo 1, del 13 al 16. 1 Petrus, hoofdstuk 1, vers 13 zegt, daarom abschortende de leden uws verstaan. Dat is lenden? Oké. Ik weet niet, ik spreek niet goed Nederlands vanavond. Daarom abschortende de lenden uw verstaans en nuchteren zijnde, hoop volkomenlijk op de genade die u toegebracht wordt in de openbaring van Jezus Christus. Dice, por tanto, ceñid los lomos de vuestro entendimiento, sed sobrios y esperad por completo en la gracia que se os traerá cuando Jesucristo sea manifestado. Amén. Vers 14, als gehoorzaam kinderen, wordt niet gelijkvormig aan uw begeerlijkheden, die tevoren in uw onwetendheid waren. Dice, como hijos obedientes, no os conforméis a los deseos que antes tenías estando en vuestra ignorancia. Vers 15, maar gelijk gij, die u geroepen heeft, heilig is, zo wordt ook gezalven heilig in al uw wandel. Amén. Dice el 15, dice, sino como aquel que os llamó es santo, sed también vosotros santos en toda vuestra manera de vivir. Amén. Vers 16, daarom dat er geschreven is, zijt heilig, want ik ben heilig. Porque escrito está, sed santos porque yo soy santo. Amén. Amen. Ziet u wat hier geschreven staat? ¿Puede ver, hermano, usted lo que está aquí escrito? Hij zegt, abschortende de lenden uw verstaans. Dice que wacht Dat even. is in de eerste vers 13. En el versículo 13 dice ceñid los lomos, amén, de vuestro entendimiento, perdón. Amen. Ja. Met andere woorden, doe een riem om uw verstaan. En otras palabras, dice abróchate el cinturón de tu entendimiento En houd uw gedachten in bedwang. y mantiene tus pensamientos bajo control, amén. Amen. Is dat gevangenschap? ¿Estamos hablando aquí de una especie de prisión? Nee, dat is bescherming tegen invloeden van buitenaf. No, hermano, esto es una especie de protección ante la influencia de las cosas de afuera, amén. Amen. Begrijp je wat ik zeg? ¿Entiende, hermano, lo que estoy diciendo? God heeft ons niet gezegd heilig te zijn om ons gevangen
te zetten. Dios no nos dijo ser santos para que sean como prisioneros, no, hermanos. Amen. Nee, hij zei dat wij heilig moeten zijn om ons te beschermen. Él dice es que seamos santos, pero para protección de nosotros mismos, amén. Amen. Dezelfde muren die veel mensen zien als gevangenschap, Porque esos mismos muros que muchas veces muchas personas lo ven como una prisión, zijn dezelfde muren die ik zie als bescherming. son los mismos muros que yo veo alrededor mío, pero para mi protección, amén. Amen. Ze beschermen mij tegen de schadelijke dingen die mij geestelijk kunnen kwaad doen als zij binnenkomen. Amén. Y esos muros me protegen a mí de ese daño espiritual que me pueden venir a hacer a mí cuando vengan a mí. Amen. En weet u wat de muren zijn? ¿Y sabe qué es lo que son, qué es lo que son muros? De muren van bescherming zijn gebouwd met stenen van waarheid. Los muros de la protección son edificados con ladrillos de la verdad, amén. Amen. Stenen van waarheid die in het woord van God te vinden zijn. Ladrillos de la verdad que se hallan en la palabra de Dios, amén. Amen. Luister naar hoe Paulus het beschrijft in het boek Efeziërs. Mire cómo Pablo lo describió en el libro de los Efesios, amén. Amen. Efeziërs hoofdstuk 2, vers 19 tot en met 21. Efesios 2 del 19 al 21. Vers 19. Zo zijt gij dan niet meer vreemdelingen en bijwoners, maar medeburgers der heiligen en huisgenoten Gods. Dice, así que ya no sois extranjeros ni advenedizos, sino conciudadanos de los santos y miembros de la familia de Dios. Vers 20. Gebouwd op het fundament der apostelen en profeten, waarvan Jezus Christus is de uiterste hoeksteen. El 20 dice, edificados sobre el fundamento de los apóstoles y profetas, siendo la principal piedra del ángulo Jesucristo mismo. Vers 21, op welken het gehele gebouw, bekwamelijk samengevoegd zijnde, opwaste tot een heilige tempel in de Heer. Dice el 21, en quien todo el edificio bien coordinado va creciendo para ser un templo santo en el Señor. Amen. Deze muren van bescherming zijn gebouwd op het fundament van de apostelen en profeten. Hermanos, vemos como esos muros de protección son edificados bajo los fundamentos de los apóstoles y los profetas, amén. Amen. Met Jezus als die uiterste hoeksteen. Pero como con Jesucristo como la cabeza del ángulo, amén, la piedra del ángulo, amén, principal. En wat is het eindresultaat van dit gebouw? ¿Y cuál es entonces el resultado final de esta edificación? Amen. Het is een heilige tempel. Es un templo santo, amén. Amen, amen. De herder probeert zijn schapen te beschermen tegen de gevaren. El Señor intenta de guardar sus ovejas contra los peligros Die er zijn om naar binnen te komen. que están allí cuando entran, cuando llegan adentro, amén. Amen. Ik zal het nog een keer zeggen. De herder probeert zijn schapen te beschermen tegen de gevaren die er zijn om naar binnen te komen. El hermano lo repite que el Señor intenta de proteger las ovejas de ese peligro que entra adentro, amén. Amen. Het woord van God zou een troost voor ons moeten zijn. Y la palabra de Dios allí es donde nos puede infundir aliento, amén. Dat niets gevaarlijks ons geestelijk zal kunnen kwaad doen. De que nada de peligro nos pueda hacer a nosotros un daño espiritual, amén. Amen. Niets gevaarlijk ons geestelijk zal kunnen kwaad doen als wij in zijn woord blijven. Que nada peligroso nos hará daño espiritualmente si nosotros permanecemos en su palabra, amén. Amen. Nou laten we nu eens kijken hoe de stok van het woord van God een bron van discipline is. Ahorita vamos a ver cómo la vara es en la mano de Dios es una fuente de disciplina. Amen. De stok een bron van discipline. O sea, vamos a analizar la vara es fuente de disciplina, amén. Amen. De stok wordt ook gebruikt om schapen te corrigeren.
Porque la vara también era utilizada para corregir la actitud de las ovejas. Schapen te corrigeren die van de kudde afdwalen. O esas ovejas que se extraviaban de la manada, amén. Deze discipline wordt gezien als een teken van Gods liefde. Y esa disciplina se veía como una señal del amor de Dios, amén. Omdat hij discipline gebruikt om ons terug te leiden naar het juiste pad. Porque Él utilizaba esa disciplina para traernos a nosotros de regreso al buen camino, amén. Zelfs als het tijdelijk pijn met zich meebrengt. Incluso cuando eso traiga consigo mismo un dolor temporal, amén. Het laat ons zien dat Gods correctie uiteindelijk goed voor ons is. Pero al final nos deja ver que la corrección de Dios finalmente es para bien para nosotros, amén. Amen. Dat is wat de Bijbel in het boek van Hebreeën zegt. Y eso es lo que la palabra nos enseña en el libro a los Hebreos. Laten we dat lezen. Hebreeën hoofdstuk 12, vers 9 tot 11. Leamos lo mejor, es Hebreos 12 del 9 al 11, amén. Hebreeën hoofdstuk 12, vers 9 zegt: Voorts, wij hebben de vaders onze vleesjes wel tot kastijders gehad, en wij ontzagen hun. Zullen wij dan niet veel meer de vader der geesten ontworpen zijn en leven? Dice, por otra parte, tuvimos a nuestros padres terrenales que nos disciplinaban y los venerábamos. ¿Por qué no obedeceremos mucho mejor al Padre de los Espíritus y viviremos? Vers 10, want genen hebben ons wel voor een korte tijd, nadat het hun goede dag kastijd, maar deze kastijd ons tot ons nut, omdat wij zijner heerlijkheid zouden deelachtig worden. Dice, y aquellos ciertamente por pocos días nos disciplinaban como a ellos les parecía, pero para lo que no es provechoso, para que participemos de su santidad. Vers 11, in alle kastijding, als die tegenwoordig is, schijnt geen zaak van vreugde, maar van droefheid te zijn. Doch daarna geeft zij van zich een vreedzaam vrucht der gerechtigheid degenen die door dezelfde geoefend zijn. Y el 11 dice, es verdad que ninguna disciplina al presente parece ser causa de gozo, sino de tristeza, pero después da fruto pasible de justicia a los que en ella han sido ejercitados. Amén. You know, het voelt nooit goed als het woord van God u disciplineert. Hermano, nunca se va a sentir bien cuando la palabra de Dios te está disciplinando. De correctie die wij voelen als het woord van God wordt gepredikt. Porque la corrección que nosotros sentimos cuando la palabra de Dios es predicada, Of de overtuiging die wij voelen wanneer wij het woord van God lezen. o esa convicción que nosotros sentimos cuando leemos la palabra. Maar hoe kan dat gebeuren als wij niet weten wat discipline is? Pero ¿cómo puede entonces esto ocurrir si nosotros no sabemos bien lo que es la disciplina? You know, ik kan niet genoeg benadrukken hoe belangrijk het is om uw kinderen te disciplineren. Hermano, no me canso de recalcar cuán importante es de disciplinar a los hijos. Amén. Hoe vaak heb ik ouders gewaarschuwd voor de problemen die ongedisciplineerde kind zal hebben als zij opgroeien. Hermano, ¿cuántas veces yo no le advertí a padres de los problemas que iban a tener con sus hijos cuando estos crezcan si estos no fueron disciplinados? Als zij niet naar u willen luisteren, Y si no le quieren escuchar a ustedes, hermanos, hoe verwacht u dan dat zij naar God willen luisteren? entonces, ¿cómo usted espera que ellos permanezcan oyendo la voz de Dios? Zie, dat is de vergelijking die wij in vers 9 lezen. Y esa es como esa comparación que nosotros vimos aquí en el versículo 9, amén. Hij geeft de vergelijking van onze aardse vaders met onze hemelse vader. Y aquí hace una comparación, digamos, con nuestros padres terrenales, con nuestro Padre celestial, amén. Zie, wij hebben discipline nodig. Hermanos, necesitamos la disciplina. Amen. Het is geruststellend om te weten Es algo que tranquiliza el saber que dat onze hemelse vader ons corrigeert als wij van het rechte pad van het leven afdwalen.
de que nosotros, que nuestro Padre Celestial nos corrige cuando nosotros nos estamos desviando del buen camino. Amén. Amen, amen. Onze Heerder wil dat wij op de juiste pad blijven. Porque nuestro buen pastor quiere que nosotros permanezcamos por el buen camino, hermanos. Amen. Nou, laten we nu eens kijken hoe de staf een bron van troost is. Ahorita sí vamos a ver cómo el callado es una fuente de esperanza. Amén. Amen. De staf, praise God. Estamos hablando del callado. De staf symboliseert zachte bekleding. El callado simboliza como una orientación delicada. Amén. Amen. Amén. Het, Sí. het symboliseert redding uit moeilijke situaties. Y significa también salvación en circunstancias difíciles. En ook een bron van rust en vrede. Pero también es una fuente de tranquilidad, de paz, de tranquilidad y de paz. Amen. De goede Heerder leidt ons en begeleidt ons met de staf van zijn geest. Un buen pastor el buen pastor nos guía y nos dirige, nos orienta con el callado de las estoquie. Amen. Hij begeleidt ons en leidt ons met de staf van zijn geest. Con el callado de su espíritu. Amén. Amen. Amén. Laten we beginnen door te kijken hoe de staf van zijn geest een bron van leiding is. Vamos mejor a mirar cómo el callado es una fuente de orientación. Amén. Amen, amen. De staf, een bron van leiding. El callado, fuente de orientación. Amen. Een herder gebruikte de staf om schapen voorzichtig over paden en door moeilijke terrein te leiden. Los pastores utilizaban este callado para guiar a sus ovejas cuando iban por esos caminos difíciles. Amén. Amen. Op dezelfde manier leidt de Heilige Geest van God ons en leidt ons langs. Op dezelfde manier leidt de Heilige Geest van God ons. De la misma manera, el Espíritu Santo nos guía a nosotros, hermanos. En leidt ons langs de paden en de moeilijke terreinen van ons leven. Nos guía cuando vamos por esos caminos difíciles de la vida. Amén. Amen. Amen. Jezus zei in het boek Johannes. El Señor dijo en el libro de Juan, Johannes hoofdstuk 16 en vers 13. Juan 16:13. Maar wanneer die zal gekomen zijn, namelijk de geest der waarheid, hij zal u in al de waarheid leiden, want hij zal van zichzelf niet spreken, maar zo wat hij zal gehoord hebben, zal hij spreken, en de toekomende dingen zal hij u verkondigen. Así dijo el Señor, pero cuando venga el Espíritu de verdad, Él os guiará a toda la verdad, porque no hablará por su propia cuenta, sino que hablará todo lo que oyere y os hará saber las cosas que habrán de venir. Amén. Nou, Jezus noemt de Heilige Geest de geest der waarheid. Aquí el Señor llama al Espíritu Santo Espíritu de verdad. Amén. En de Heilige Geest zal u leiden en u begeleiden in alle waarheid. Y que este a su vez le guiará y le orientará a toda verdad. Amén. Amen. De geest van God leidt u niet alleen in alle waarheid. No solamente, el Espíritu de Dios no solamente te guía a toda verdad, maar de geest leidt u met de waarheid. Sino que te guía con la verdad. Amén. Amen. Praise God. Hij leidt u met de waarheid. O sea, Él te guía con la verdad. Amén. De Heilige Geest wordt niet alleen de geest van de waarheid genoemd. No, el Espíritu Santo no solamente es llamado Espíritu de verdad, maar de Heilige Geest wordt ook de trooster genoemd. pero también el Espíritu Santo es llamado el Consolador. Amén. Amen. Kijk eens naar Johannes hoofdstuk 14 en vers 26. Digamos en Juan capítulo 14, versículo 26. Amén. Johannes hoofdstuk 14 vers 26 zegt, maar de trooster de Heilige Geest, welke de Vader zenden zal in mijn naam, die zal u alles leren en zal u indachtig maken alles wat ik u gezegd heb.
Dice, más el Consolador, el Espíritu Santo, a quien el Padre enviará en mi nombre, Él os enseñará todas las cosas y os recordará todo lo que yo os he dicho. Amen. Nou, ik weet niet hoe vaak ik dit heb gezegd. Yo no sé qué tan a menudo les he dicho esto, hermanos, De Heilige Geest kan u niet herinneren aan dingen die u niet weet. de que el Espíritu Santo no te va a recordar a ti cosas que tú no sabes, amén. Daarom is het belangrijk om het woord van God te kennen. Por eso es que es tan importante, hermanos, de conocer la palabra de Dios. Hoe meer u het woord van God hoort En cuanto más tú escuchas la palabra de Dios en hoe meer u het leest y cuanto más tú la lees, en hoe meer u het bestudeert, cuanto tú más la estudias, hoe beter de geest van de waarheid tot u kan spreken. cuanto mejor así que el Espíritu Santo de Dios te habla a ti, amén. Amen, amen. Nou, is een vers in Johannes hoofdstuk 8 en vers 32. Hay un versículo en Juan 8:32 Dat wordt vaak op de verkeerde manier gebruikt. y que es interpretado de una manera errónea a menudo, amén. En ik wil dat graag uitleggen voor u. Y lo quiero hoy explicar para ti. De Bijbel zegt in Johannes hoofdstuk 8 en vers 32. Dice así la palabra en Juan 8:32. En zult de waarheid verstaan en de waarheid zal u vrij maken. Bueno, cuidado. Y conoceréis la verdad y la verdad os hará libres. Nou, veel christenen gebruiken dit vers om te zeggen Porque muchos cristianos utilizan este versículo para decir dat zij vrij zijn om te doen wat zij willen. de que ellos obtienen libertad de hacer todo lo que ellos quieren hacer. Maar dat is niet wat het betekent. Pero este no es el significado en sí, amén. Amen. Het betekent dat wij vrij zijn van de slavernij en schuld van zonde. Dice es que nosotros somos libres, pero de la culpa que teníamos y de la esclavitud en que vivíamos. De waarheid van het woord van God maakt ons vrij van de dood en vernietiging. La verdad de la palabra de Dios nos hace a nosotros libres de la muerte y la destrucción, amén. Vrij van de vrij van de zorgen van deze wereld. Nos libra también de las preocupaciones de este mundo, amén. Amen. De waarheid van het woord van God bevrijdt ons van verslaving. La verdad de la palabra de Dios nos libera a nosotros de adicciones. Het bevrijdt ons van de begeerten van ons vlees. Y también nos libera a nosotros de las concupiscencias de nuestra carne. Amen. Ja, wij zijn vrij, Sí, nosotros somos libres, maar niet vrij om te doen wat wij willen. pero no significa que somos libres de hacer lo que queramos. Zie, de geest is onze staf van leiding in deze zondige wereld. Hermanos, ¿sí ven? El Espíritu es ese callado de orientación en este mundo. Amén. Het is de manier waarop de goede herder ons op het pad van gerechtigheid houdt. Y esa es la manera como el buen pastor nos mantiene a nosotros en caminos de sendas de justicia. Amén. Amen, amen. Nou, laten wij nu eens kijken hoe de staf een bron van redding is. Entonces ahora vamos a ver cómo el callado es una fuente de salvación. Amen. The haak on the haak aan de einde van de staf Ese gancho al final de la vara wordt vaak gebruikt om een schaap uit een kuil of een ravijn te redden. era utilizado a menudo para salvar, rescatar, digamos, esa oveja que estaba a la orilla de un abismo, por ejemplo. De herder haakte het schaap om de nek Lo que hacía el pastor era enganchar la oveja en su cuello en trok de schaap naar veiligheid. y la tiraba hacia la seguridad, amén, la ponía segura. Weet je, soms moet God ons letterlijk bij de nek grijpen. Pero hermano, a menudo Dios nos tiene que literalmente agarrar del cuello En ons in veiligheid brengen.
para traernos a nosotros de nuevo a la seguridad. Amén. Weet je waarom? ¿Y sabe por qué esto? Vanwege de domme fouten die wij hebben gemaakt. Por esos errores tontos que cometemos nosotros. Amén. Amen. Ik geloof dat veel van de problemen die wij in het leven hebben, Yo creo que muchos de los problemas que nosotros vivimos en la vida creëren wij zelf. los creamos nosotros mismos, hermanos. Amen. Veel van de problemen die wij in het leven hebben, creëren wij zelf. Hermano, yo creo que la mayoría de los problemas que nosotros nos creamos en la vida los creamos nosotros mismos. En dan zijn er andere keren dat het de duivel is. Y estamos quejándonos de que, el diablo cochino. Nou, hoeveel van u weten dat de duivel niet altijd het probleem is? Pero ¿cuántos de ustedes saben que no siempre el diablo es el problema, hermanos? Veel van de problemen die wij hebben, creëren wij zelf. Porque la mayoría de los problemas, o muchos, los creamos nosotros mismos. So that is what the Bible zegt. Eso es lo que la palabra de Dios dice. Kijk naar wat er in 2 Timotheus staat. Mira lo que está en la segunda carta a Timoteo. Amen. 2 Timotheus hoofdstuk 2, vers 25 en 26. Segunda de Timoteo 2, 25 y 26. Met zachtmoedigheid onderwijzende diegenen die tegenstaan, of hun God de enige tijd bekering gaven tot ergernis. Thank you. Let me that nog een keer zeggen. Of hun God de enige tijd bekering gaven tot erkentenis der waarheid. Dice el 25, que con mansedumbre corrija a los que se oponen por sí, quizá Dios les conceda, que se arrepientan para conocer la verdad. Amen, praise God. Vers 26, en zij wederom ontwaken mochten uit den strijd des duivels, onder welken zij gevangen waren tot zijn wil. Y dice el 26, escapen del lazo del diablo en que están cautivos a voluntad de él. Amen. Nou, ik geloof dat u op 2 manieren naar vers 25 kunt kijken. Yo creo que usted puede mirar este versículo 25 de dos maneras, hermanos. Als hij spreekt over die tegenstaan. Ik geloof dat in Spaans is de deel waar het staat los que se oponen. Sí, en esta parte del versículo en donde dice los que se oponen, amén. Amen. Amen. Wat betekent het om tegen te staan? ¿Qué significa oponerse? Amen. Amen. I have a there. Yeah, thank you. Tegenstaan in deze vers betekent om te handelen tegen het eigen welzijn, belang of doelen als gevolg van interne conflicten of een verdeeldheid in zichzelf. A los que se oponen, en este versículo significa actuar en contra del propio bienestar, intereses u objetivos como resultado de conflictos internos o una división dentro del yo, de mí mismo. Het beschrijft een toestand waarin de keuze of acties van een persoon, hoewel zij op dat moment goed bedoeld lijken, uiteindelijk leiden tot schade, pijn of spijt. Dat kan zich manifesteren als zelfsabotage door interne conflicten, dwaze beslissingen of weerstand bieden aan persoonlijke groei. Y describe una condición en la que las elecciones o acciones de una persona, aunque parezcan bien intencionadas en ese momento, terminan resultando en daño, en dolor o arrepentimiento. Esto puede también manifestarse como un autosabotaje a través de conflictos internos y decisiones tontas o resistencias al crecimiento personal. Amén. Amen. Ik hou van dat deel dat beschrijft het zo. Het beschrijft een toestand waarin de keuzes of acties van een persoon,
hoewel zij op dat moment goed bedoeld lijken, uiteindelijk leiden tot schade, pijn en of spijt. Dice que describe esa condición en la que las elecciones o acciones de una persona, aunque parezcan bien intencionadas, en ese momento terminan resultando en daño o en dolor o en arrepentimiento. Amén. En daarom zeg ik, degenen die tekenstaan, zijn niet alleen ongelovigen, maar ook gelovigen. Y por eso dije o afirmo que los que se oponen no solamente son incrédulos, pero también son personas creyentes. Amén. Amen. Ik heb gelovigen gezien die zichzelf tekenstaan. Porque yo he visto creyentes que se oponen contra sí mismos. Zij werken op manieren die niet gunstig zijn voor hun geestelijke welzijn. Y obran de una manera que son dañinas para su propia espiritualidad. Amén. Zie, daarom is de Heilige Geest een bron van redding, praise God. Y por eso allí el Espíritu Santo es una fuente de salvación. Zie, de Heilige Geest kan ons tot bekering leiden. Hermano, porque el Espíritu Santo nos puede traer a nosotros al arrepentimiento Om onze manier van doen te veranderen. para poder cambiar esa manera en que nosotros obramos. Amén. En ons terug op het juiste pad te trekken. Para traernos de regreso, a darnos allí al buen camino. Oh, praise God. What a troost is that om te weten. Hermano, qué consuelo de poder saber esto, hermano. Gloria a Dios. Amen. Dat als wij van de pad afdwalen, dat de geest is daar om ons terug te trekken, praise God. De que cuando nosotros nos estamos desviando del camino, allí está ese Espíritu Santo para traernos a nosotros de regreso. Amén. Amen. Praise God. Praise God. Nou, mijn laatste point vanavond is hoe de staf een bron van rust is. Y el último punto de esta noche es cómo el callado es una fuente de paz. Amen. Praise God. Praise God. De Amen. staf, een bron van rust. El callado es una fuente de paz. De staf wordt ook gebruikt als ondersteuning voor de herder om op te leunen. Y porque el callado lo utilizaba también el pastor para recostarse sobre él. Amén. Wat een beeld van rust en vrede gaf. Y esto da una imagen de descanso y de paz. Amén. Zie, wij kunnen dezelfde soort rust en vrede ook ontvangen in de macht van de Heilige Geest. Amén. Nosotros también podemos hallar ese mismo tipo de paz y de tranquilidad solamente en el Espíritu Santo. Amén. Zie, de Heilige Geest is de staf van de rust in deze rusteloze wereld. Porque el Espíritu Santo es ese callado de descanso en este mundo tan agobiado. Amén. Wij ontvangen rust door de vrucht van de Geest. Nosotros recibimos tranquilidad por el Espíritu Santo. Amén. Amen. De Bijbel zegt in Galaten hoofdstuk 5 in vers 22 en 23. La Biblia dice en Gálatas 5, 22 y 23. Galaten hoofdstuk 5 vers 22. Maar de vrucht des geestes is liefde, blijdschap, vrede, langmoedigheid, goedertierenheid, goedheid, geloof, zachtmoedigheid, matigheid. Dice el 22, mas el fruto del Espíritu es amor, paz, gozo, paz, paciencia, benignidad, bondad, fe. Vers 23, tegen de zoldaniken is de wet niet. Y el 23 en español dice mansedumbre, templanza, contra tales cosas no hay ley. Nou, ik wil graag iets uitleggen. Yo quiero aquí con mucho gusto explicarles algo. Het woord vrucht dat hier in deze vers wordt gebruikt. Het woord vrucht dat hier in deze vers wordt gebruikt. La palabra fruto que es utilizada en este versículo. Amen. Betekent iets te produceren. Significa producir algo. Amén. Amen. Het is alsof ik over de vrucht van uw arbeid zou spreken. Es como si yo hablase del fruto de tu trabajo. Amén. Dat wat uw arbeid heeft geproduceerd.
O sea, esto estaría hablando de lo que ha producido tu trabajo, amén. Amen. Praise God. Amen. Wij brengen het vrucht van onze inkomsten naar het huis van de Heer. Nosotros también traemos el fruto de nuestros ingresos también a la casa del Señor, amén. Amen. Praise God. Amén. Amen. Amen. Zie, met andere woorden, de geest produceert deze dingen in ons leven. También dicho así, el Espíritu es el que produce este tipo de cosas en nuestras vidas, hermanos. Het is een product van het hebben van de geest in u. Ese es el producto de tener del Espíritu en ti, amén. Misschien heb u geen liefde, Quizás no tengas amor, maar maar als de geest in u woont, zal het liefde produceren. pero si el Espíritu mora en ti, hermano, Él te producirá a ti ese amor. Misschien heb u geen geloof, Quizás no tenga fe, amén, maar het zal wel geloof in u produceren. pero Él va a producir esa fe en ti, amén. Zie, daarom kunnen wij rust hebben als alles om ons heen uit elkaar valt. Y por eso nos puede dar esa tranquilidad cuando todo se nos desborona, amén. Zie, de Heilige Geest produceert in ons de noodzakelijke dingen die wij nodig hebben om rust te hebben. Hermano, el Espíritu Santo produce esas cosas que son tan necesarias para nosotros poder tener esa tranquilidad, amén. Amen. Denk erover na. Reflexiona en esto. Hoe kan u geen rust hebben als u liefde, ¿Cómo puedes tú tener tranquilidad o paz si tu amor vreugde, o tu gozo vrede, o tu paz geduld, o tu paciencia zachtmoedigheid, o benignidad geloof, o tu fe nederigheid o tu mansedumbre en zelfbeheersing in je leven hebt? y tu templanza cuando lo tienes en tu vida? Zie, ik heb rust vanwege de vrucht dat in mijn leven is geproduceerd. Hermano, yo tengo esa tranquilidad cuando el fruto, ese fruto está en mi vida, amén. Amen. Praise God. Zie, de Heilige Geest produceert in ons de noodzakelijke dingen die wij nodig hebben om rust te hebben. Hermano, el Espíritu Santo produce en nosotros esas cosas que nosotros necesitamos para poder hallar esa paz, amén. De staf van de Heilige Geest is de bron van onze rust. Y entonces el callado del Espíritu Santo es la fuente de nuestra paz, amén. Amen. You know, David zei, uw stok en uw staf, ze troosten mij. Y como dijo David, tu vara y tu callado me infunden aliento, amén. Heb u vandaag de stok van het woord van God? ¿Tienes tú hoy ese callado del Espíritu de Dios? Heb u de staf van de Heilige Geest in je leven? Tienes el callado del Espíritu de Dios y tienes el callado de las tebas, Ja, en de staf van de Heilige Geest in je leven? el callado del Espíritu Santo en tu vida. Het is de enige manier waarop u troost voor uw ziel zult vinden. Es la única manera como que tú vas a hallar esa tranquilidad para tu alma, amén. Amen. Jezus, de goede herder, spreekt vanavond tot al zijn schapen. El Señor, el buen pastor, hoy está hablando para todos sus ovejas, amén. En moedig ons aan om rust voor ons ziel te hebben. Nos anima hoy a tener esa paz para nuestra alma, amén. Hij heeft ons vanavond laten zien Y esta noche nos ha mostrado hoe we troost kunnen vinden. cómo nosotros podemos hallar ese consuelo, amén. Amen. Heb je vanavond de roep van de herderstem gehoord? ¿Has escuchado hoy ese llamado de la voz de Dios? Dan laten wij bidden, praise God. Entonces a orar esta noche, amén.
Heer, ik dank u en prijs u voor dit woord Halleluja. vanavond. Ik Ja. bid in de naam van de Heer Gracias. Jezus dat u zal iedereen dat heeft dit Porque tú woord eres bueno, gehoord. Señor Santo, tu Halleluja. misericordia es para siempre, Ik Señor bid Jesús. dat het zal hun aanraken, Heer Señor, Jezus. necesitamos tu vara y tu callado en nuestras vidas también, Señor Oh Jesús. God, laten Oh, wij de la vara nos stok en ayuda de y staf in ons también leven hebben. infunde aliento, Señor Jesús. De stok van het woord También van nos God trae de nuevo a caminos. Halleluja. en de staf van de Heilige Geest. Ayúdanos, Señor Jesús, a tener Halleluja. Oh God, dat is wat wij hebben nodig, praise eso es lo que God. necesitamos, Señor, esta noche, Wij Señor. zal troost vinden voor onze ziel. Halleluja. Halleluja. Hallaremos esperanza, Señor Jesús, Ik para bid nuestra voor alma. iedereen dat heeft het woord van God gehoord vanavond. Pedimos hoy por todos los que han recibido la palabra de Dios esta noche. Ik bid dat u zal iedereen hier troost geven. Halleluja. Pedimos que tú seas consolando a todos y cada uno aquí esta noche. en el nombre Amen. Geef troost aan degenen dat zijn gebroken van hart. Halleluja. Dale, Señor, hoy consuelo a aquel que está quebrantado de corazón, de espíritu. Amén. Geef troost voor degenen dat zijn in de put, Heer Jezus. Dale consuelo a aquel que se encuentra hoy en el fondo del pozo. Geef troost aan degenen, Heer, dat zijn verslaafd. Dale consuelo a aquel que se encuentra hoy en adicción. Geef troost aan degene, Heer, dat kent u niet en moet bekeren. Halleluja. Consuelo a aquel que no te conoce hoy necesita llegar al arrepentimiento. Oh God, let your hele geest uitgaan en mensen aanraken Oh, vanavond. Señor, que hoy vaya el Espíritu Santo, entre y toque las personas en el nombre de Jesús. Halleluja. Spreek tot ons hart vanavond, Heer Jezus. Hablas a nuestro corazón hoy día, Señor Jesús. En verander ons. Y nos cambias, cámbianos, Señor. Als dat betekent dat wij moeten corrigeerd worden. Y aunque esto signifique que necesitemos ser corregidos, Corrigeer ons met uw liefde, Heer Jezus. corrígenos con tu amor, Señor Jesús. Halleluja. En verander ons hart. Y Halleluja. cambia nuestros corazones. Ik dank u, Heer, voor iedereen dat heeft geluisterd vanavond. Gracias al Señor por todo y cada uno que ha escuchado esta noche. En ik geef u al de eer en glorie in Jezus' naam. Le damos toda la gloria y la honra en el nombre, Halleluja. In de naam van de Heer Jezus. en el nombre de Jesús.